kimwe ndabashimiye cyane ndakeza n'abantu bakurikirana ibiganiro ku Gaciro Media gutahura rero umusaruro uriko uraboneka hari abariko barabeshwaho n'uyu mugambi twavuze urabona no muri groupe ko abaguma bagira amarotere ari benshi kandi dufaranga dufadika tufatwegeranye irya nino umuntu atumira n'abandi umunezero cyane reka twumvirize ingene ndi mu bantu bayinjiye ubwa mbere nderuka kurutira amafaranga ashika 500. Oh wow, that's good. Nayinjije nakoze iki narayabonye warayabonye arije none warayaroti cyane hari wakwirutse inyuma hari wumva yidoga ikada amafaranga nubu ntakekeranya nayinjije muga ntavyo ntawo ndazi nubu hari ko amafaranga ndaza kuri abadoje kiganiro ndazi ko ariko so amafaranga nkuko twayivuze natanze inzira azana namwe hari habara bambwira ngo tudugirize inyugu twantu si jewe nushima ko tugumana inyuma y'ino video uraza kuba wunguze ibintu byinshi cyane ibintu by'umunezero rero na yuko abantu benshi wacyutanga link ya Gaciro Media abantu benshi bari mu bihugu bitandukanye binjiye bakoresheje link ya Gaciro Media umuhora wa Gaciro w'ikinyamakuru Gaciro Media rero ndikuvuga iyo bariko barasuma za bonus abadandaza bariko baratanga kimwe twatwo turavuga 10% guma jako nubu woga ugiye hajya muri konti yawe urabona maresi bagiye baguha iyo amafaranga yagiye azanana nukuvuga yumvira ufise nk'abantu 1000 bose bariko barasuma naho boguha dufate baguha 0,5 $. Ariko twegeranye tuzana amafaranga bago nk'umuntu cyumvikana nk'ubu nkatwe nuko ngira ngo ari systeme shasha abarundi batarayimenyera bayimenyereye kumbe nocambo mukiraho hoje umukire gose aha jenzi neza yuko nimba nk'ibihumbi byinshi bidukurikirana ngaha byo ikoresha oui none rega jama sirasije yaguhaye sira societe yaje yaguhaye twege ni canal de distribution ni kuvuga bayahawe na boss wacu ariwe musumi agenda go to 0,0 nona nk'ubu nk'aba bantu bose b'abarundi dufite miliyoni zikafi 15 dufate ko batunzwe umuryango famille moyenne n'abantu batandatu muri bo miliyoni 15 zo zitunzwe nizo miliyoni 15 kugaburira gatandatu nibaza ko ari nko mu miliyoni nka zibiri zirengako zitunze izo zindi miliyoni kuri konte yawe hariko abantu bashika numvise ukuri ko avuga ati abashomera ugiye kuraba neza kuko nurasuma wese ndakora wasumye urukuriye kone gusa n'amakonde ucurata na kone yaruziri none okay mbaze sinzi abariko baradukurikira sinzi ko bariho uwafyinye nkanje je naherutse nkireya nukuri nasubira kuraba nti reka ndabe bya bintu bigize nsanga ko amahera yeragwiriye ntazi ngo byagenze gute ariko mwavuze ko mwifuza gukora n'abadandaza baravyumvise no n'abadandaza muri kano kanya hano mu gisagara ca Bujumbura turafise amashop canke amabotike ashika 70 bariko baravyumva donc abariko baradukurikira ahubwo rero baca bashaka kwiruka yazananye mugabo inoti yo yarayibitse ndayintumviriza fisiye mu nziza ijaza kumwishyura nawe Kamenge hariyo n'iri Gitega n'izindi zibiri ziri Ngozi izindi zose zisigaye si hano muri centre ville Kanyosha Kamenge Shaniki ikibazo none uyu muntu ariko aradukurikira aza kuzimenya gute bazore bagenda barabaza ngo tubwire wowe urakorana n'irebe
oya muri kano ka turazipibliya muri groupe kuko turiko turahinyanyura iki gice bita e-commerce kurabona ibintu tugera dukoresha vyinshi bizanana hanze y'igihugu cacu bo babikora bakurikije gahunda zabo bagezemo kuri technology yabo natwe tuko turakora ibinyafrika bihwanye naho tugeze nyene abari buraya na Amerika bamwe ati dushiriremwo ati ikintu ca credit card de credit nabwo ati nakoze ikintu cy'ikinyafrika izo valere za credit card nazishize mu ngaye mugabo shitsi wanyu namwe nzobishikamo nta kibazo ntinubu mufashije mugatangura gusuma mukoresheje system kubishira ku makarte credit nta kibazo mugabo rero ngaha muri kano kanya tiko turahinyanyura e-commerce kurya imeze uko tuyizi e-commerce abantu bazi za Amazon za Alibaba sindi kurya zubatse ariko tiko turazihinyanyura turiko turahinyanyura plan yiwacu kugira ngo bikunde abanyafrika iborohere rero muri ico gihe abadandaza bose tuzobaha umuhora bapibliye ko ibidandaza vyabo bashireko n'amafoto y'ivyabo hanyuma tubakreyera ko link bashobora gupartage kugira ngo kuri TikTok urabona ushize bakaba kuri TikTok urashobora gupartage amafaranga twinjiza uburoga muri ndebe twatubicurike twebwe ayo twinjiza none nk'ubu turatanze information none umuntu ariko arayikurikira yaje tumusabye nasa musave mugabo mugabo no munsi kuko nabo yakoresheje amamega nawe yadepanje kugira ngo abirabe twegere rero genda igihe twabyejeje ubumenyi buragugwa buramigugwa nyene mugabo rero ubu tugomba tubicurike twegi wacu amafaranga azokwinjiza waravye akantu uruguru yakantu okay ugure nk'udufota 1000 n'ibintu n'akadimire kabakije basi bapfume baronka ikibatunga gabucyo ndaca kubabwira igituma nabishizemo hari impamvu ikomeye tutagavye turashobora kuryama ari amahoro mugabo urada ko abashomeri biyongera buri mwaka kandi bakiyongera kuri babandi bari basanze turashaka kuryama umunsi umwe abashomeri tukavyuka dusanga baduhinduri kandi kubahagarika bizotugora kuko hari inzara ntihavyuka inzigo gusa havyuka no kwiyahura ku muntu aho rero abakomerisa tugomba kugira uruhara taruko zaba dusanga ivyacu turyama twugaye tugasanga babimenye ko baravuga bati nugupfa izo diplome rero ntizazi kuya abantu bize uri umudandaza